Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Mi e bari odi, mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, ini a Nederland, ini a Nederland, obia, obia, gado gi gado, konfo gi konfo, siman gi siman. Geluid de. Kon mi leisi even wan sani even. Odi, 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 brada Ford, odi, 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 Chanel. Ma mi no si neks pe wan. Mensen, pe a geluid no de, un kan taigi mi nanga lespeki fasi. Pe a geluid no de, want a brada disi e taigi mi geluid no de. Kon mi type a brada disi even. Gi mi tapu WhatsApp. No. No, er is geen geluid. Even brada, kon mi aksi a brada disi. Waar. Ya, brada. No sound. Even mensen. YouTube no sound. YouTube no sound. Pe a de. Even mensen, den man taigi mi taki YouTube no abi sound. En dat. Dape bun, dape bun, dape bun, dape bun. Fa no sound no de. Mensen, un taigi mi baka efu sound kon baka. Tapu YouTube, want a de wan. Even mensen, mi e luku pe no sound, YouTube no abi sound. This is that, this is that. Kon mi luku even, brada nanga sisa. Pe no sound no de, want a no kan, want sound mus de dape. Ya mensen, even, dan mi e luku pe a sound, den man taki sound no. Dape tapu. Oeps. No, want bikasi ala sani ben abi en sound. Even mensen. Mensen tapu YouTube, even. Oh, geluid de baka mensen. Mi e yere ya geluid, eindelijk geluid. Oké, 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 oké. A geluid de baka. Oké. Oké. Kon mi luku even mensen tapu YouTube. Efu a geluid. Dape mensen tapu Facebook, hori even pasensi. Want mi wani sabi efu a geluid kon baka tapu na YouTube channel. Ya, oké. Mensen, sorry tapu YouTube, mi no sabi san ben pasa. Maar a geluid de baka tapu YouTube kan de, mi no sabi. Electronic son leisi a e go weri ede. Mensen, sorry tapu YouTube, un luku go tapu Facebook of tapu Radio Guya Konfo, mensen. Kan de wan sani ben dyompo dyompo even. Ma leki fa mi taki, a makti san yu abi, a bigi tranga, a bigi sonten sonten, mi no vergelijk en nanga wan obia, maar a no de so furu san fu a obia. Omdat, zeiden mensen, a obia man si, èn yu sabi wan makti, yu sabi konfo san kan si tu. Un verstaan? Daarom, un mus sabi altijd taki, efu yu sabi, èn efu yu man, a no man, yu altijd mus fu proberi. Nooit go denki taki, mi no sabi, mi no proberi a sani dati. Altijd yu mus kon proberi, altijd yu mus test yu obia. Te mi e taki test, want a obia, kon mi taki obia, a konfo, a e test yu tu. Omdat zeiden a e test yu, a e luku fa yu e go om nanga en. Daarom mensen, no go teki en, no go proberi fu du ogri nanga yu konfo, omdat na konfo o sori yu direct no. A yorka o waarschuw yu, ma a yorka o taigi yu, yu kan go du en. O taigi yu taki, mi no abi sma, yu aksi sanede a yorka e du dati. Omdat zeiden, na tata e gi yu bun nanga ogri. Ma a de na yu san yu e du. A de na yu. Want un mus sabi wan sani. Iniwan konfo man du ogri. Iniwan konfo man du bun. Ma a de na yu fasi fa yu e tyari en. Èn sonten sonten a konfo o kon na yu, o taigi en taki no, mi no man du en. Dan leki fa mi ben taki bifo di mi waka gwe, bifo ala sani na YouTube e go. Dan mi ben taki a makti san son sma e gebruik fu wan konfo na a bakru. Bakru e kon altijd voor. Ma dan yu e si tu, efu wan sma kan commandeer wan bakru, toch, fu du somen sani san a sma wani. Omdat zeiden a sma go suku, suku, suku. taki fa a kan du nanga a konfo dati. A so a de, yu kan du nanga iniwan konfo. Iniwan konfo. Ma yu mus sabi fa yu e du en. Èn a no bigi sabi. Efu yu wani du wan sani, toch? A wan krabasi nomo nanga pikin watra yu abi fanowdu. Toch? Sonten, sonten konfo kan meki koloku kon, èn sonten a kan meki koloku gwe. Ma san na san fu libisama, mi o taigi unu, libisma wan makti fu teki makti over wan tra libisama. Èn dati na a moro bigi fowtu san libisma e meki. Èn son libisma wani tron miljonair. Mi no neem un kwalijk, a wan bun sani. Pardon. Maar un mus sabi taki konfo e gi, toch? A fasi fa a e gi moro furu na koloku, maar yu mus sabi a fasi fa yu e waka miti na konfo. Yu no kan sidon de taki, yu kan sidon, a no kan dati yu sidon gewoon, dan yu wani moni waka kon miti yu gewoon. Sondro dati yu opo go du wan sani. Dati na a probleem san de anga libisma, san den no sabi fa mi e wroko nanga mi obia of nanga mi konfo. Fa mi e gebruik a makti. Dan mi o taigi unu fa. Kon un taki, yu bere e hati, yu ede e hati, toch? No abi noiti a negatieve denki kai yu ede direct. Altijd efu a kon, want a yorka pusu en kon gi. Altijd efu a kon, yu pusu en gwe. Taki no, a no kan, a no de so. Puru en. Want dati na a eerste sani san o kon na yu ede, taki luku bun na wan sma du yu, of luku bun na so, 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 yu ben go na so wan presi go nyan, èn di yu nyan dape a dati sani anga yu. No, puru a negatief. Go denki, toch, èn waka yu pasi go nanga baka. Yu ferstan? A no wan dei, a no tu dei, a no dri, wan heri wiki, waka go na baka pikinso. Go ini a verleden even, a no fara, even no. Dan san yu e du, yu e teki krabasi, dan yu e taki, winsi a wan ede ati, winsi a wan bere ati, yu e taki ba, konfo fu mama sei, fu papa sei, luku. Mi abi wan bere ati, mi no sabi pe a komopo. Ma mi e begi unu, un san na tata seni kon gi mi. Mi e aksi unu lespeki fasi, sori mi san na en. Te yu e du a sani disi, mensen, yu mus sabi tu te yu e du en, yu no mus go nanga degedege. Yu mus bribi, want altijd yu mus taki, te yu e du a tori disi, yu mus taki luku konfo, luku yorka, na tata seni yu, seni unu kon gi mi, fu beschermi mi, fu meki mi waka pasi san mi abi fu waka, fu yepi mi ini wan sani, dan sonten, sonten mi e kai unu, mi e aksi unu wan tori, dan mi e begi unu, un sori mi. Dan mi e taigi unu 100%, mi e gafa fu a sani dati. 100% yu o kisi piki. Ma un prakseri wan sani tu mi o taigi unu tu. Sonten, sonten yu kisi en a sem momenti a kai ede taki na so. Sonten, sonten yu kan kisi en tamara. Wan wiki. Ma efu wan hesi gaw sani, yu o kisi en snel snel. Èn efu yu e libi bun nanga yusrefi, èn yu e bribi tapu yusrefi, dan yu o si a makti fu a konfo fu yu. Yu o si a makti. Iniwan sani san yu e go du, mensen, yu mus opo yu mofo de taki nanga den konfo fu yu. Dan yu o si makti. Want san mi e taigi unu dyaso, mensen. Iniwan libisama abi makti. Yu abi makti. Yu abi makti fu du ala sortu sani. Ma un mus sabi taki a no yu leki yorka e du en, na konfo. Want na den wawan abi den makti fu du ibriwan sani. Verstaan? En daarom mi o taigi un wan sani tu. Te yu kon sabi, daarom un musu leri sabi, gebruik en sabi sortu makti sowan konfo abi. Luku ingi, toch? Moro furu den watrawan, toch? Yu sabi sortu koni den abi, san den tyari gi den asi fu den? Moro furu sma man sabi ingi, toch? Sonten, sonten na umawan, toch? A watra, toch? Den sma dati lobi feni sani na strati. Den lobi feni sani na strati. Èn moro furu san den feni na gowtu. Dati na wan makti fu en. Ma un mus sabi tu, Te konfo e gi, te konfo e yepi yu, i sabi fa yu mus koroiki a makti fu den. Yu no mus gridi fu gi baka. A no taki yu o go dini en, yu no taki dini en konfo. No wan sma no kan dini wan sani. Omdat sanede, te yu e taki dini toch, dan na wan bigi, bigi, bigi sani yu e taki dape, san no yu no taki. Want yu no man dini wan sani san yu no meki, san no fu yu. Yu ferstan? Want te sma e go teki sani, a no dini den e dini. Na yu e taki en, na wan leni a leni a sani kon na en. Want te a sa wani, a e gwe baka te a firi, te a wani. Te a wani, a no abi gi neks. Te a taki mi no e gi noti moro, mi kaba nanga en, dan a kaba. Ferstan? Na net so tu, te yu abi konfo san e yepi yu ini ala sani, èn yu sabi a makti fu en, dan sonten, sonten yu mus gi yu wan tangi. Èn noiti yu mus prakseri yu e dini den, yu mus gi den wan tangi gewoon. A tangi fu en na leki wan koprosensi nomo. Kon un taki, koloku, wan luku mensen, mi o taigi un wan sani. Un mus sabi wan sani, dya. Te konfo e gi, son leisi sma e prakseri taki, a na mi koloku, ma fa yu koloku kon? A sma dati e taki ensrefi. Wan voorbeeld mi o gi unu. Yu mus go meki wan test, wan repetitie. Toch? Dan yu e go dan yu e begi taki, ba, un snapu nanga mi, meki ala sani waka bun. Son sma e du en ini en kerki fasi. Ma un sabi, a kerki na wan papakasi sani. Ma te yu e taki kerki sani, na nanga yusrefi yu e taki. Son sma e prakseri den prati, den taki nanga disi dati. No. Nanga yusrefi, bika sanede mi e taki a sani dati, yu na yu eigi gado. Te mi e taki sani dati, dan mi o leg uit sanede mi e taki yu na yu eigi gado. Omdat yu na yu master, yusrefi na yu master, yusrefi na yu eigi basi. Un luku den pikinnengre san e kon now, den pikin san e gebore now de. Den alamala e prei basi. Omdat den ben de bibo fu kaba. Ma un mus sabi wan sani toch. Sanede yu na yu eigi gado, nanga yu eigi basi. Omdat te yu wani du wan sani, yu e du en. Efu yu wani go du wan ogri, yu e du en. Efu yu wani go du wan bun, yu e du en. Te yu e du den sani dati, yu e taki nanga yusrefi. Yu e gebruik yu makti. Soms sma e gebruik makti, ma den no sabi dati na wan makti den gebruik. Den denki taki, ah, mi e taki nanga misrefi. Ya, ma nanga suma, dan yu mus sabi tu, suma yu e taki, suma e gi yu a makti. Suma e gi yu ala den sani san yu e pasa. Èn dati na a bigi fowtu san wi e meki. Omdat sanede un no e go gi tangi gi den konfo. Wi e fergiti a sani. Te un kisi san un abi, dan wi e fergiti. Dan wi e fergiti taki mi ben taki so wan sani, mi ben aksi fu wan sani, dan mi kisi en. Ma un no e go aksi taki, baya, luku. Èn a fasi fa yu wani sabi suma gi yu en, sortu konfo gi yu en, a fu yu go taki leki fa yu aksi. Taki kon mi feni a wroko dape. Ba, un tyari mi go feni a wroko. Te yu go feni a wroko, kon na oso. Aksi suma nen. Sonten, sonten, èn moro furu, a konfo o kon piki, a kon sori, a o kon sori taki, gi wan sigara, gi wan biri, gi wan a, gi mi disi, gi mi dati. Bai so wan sani gi mi. Èn moro furu a wan sensi nomo yu e gebruik. Kande yu meki wan 500, wan 600. Ma wan sensi nomo yu e aksi fu gi en. Èn furu fu unu, te un feni un kaba, un kaba nanga konfo. Bam bam, sani e psa baka, dan wi e go krin nowtu now. Teki kandra now, teki ala sortu sani wi e poti. Ma mi e taigi unu, wan krabasi nomo. Nanga watra. Dan so yu e gebruik na a krakti, a makti fu a konfo. Sonten, sonten konfo e waka kon sori taki, luku san den kan du. Èn sonten, sonten, furu fu unu. Son leisi un no e si, wi e snapu fesi wan prapi, wi e si wiri dape. Na makti san konfo e sori san a kan du. Sonten so yu kan si a e waka, yu waka pasi. Yu feni wan 100, yu feni wan 200. Na makti san konfo kan sori. Sonten, sonten e sori furu moni, ma sonten, sonten un mus sabi, moni na ini sribi, na kori, anga gowtu. Daarom sonten, sonten te wan konfo kon sori moni ini sribi, moro furu yu kosi en. A sori yu gowtu, yu kosi en. Yu taigi en loop na de pe yu mus lopen, yu no mus sori mi na dungru, yu meki mi si dati a dei de, ini a krin yu mus si mi, mi wani si en. Na ini a dungru mi no wani si en. Un mus kosi den ya. Ya mensen, un mus kosi den. Kosi den. Na seni den go pe a mus seni den go. Te yu dati, efu den wani gi yu wan sani, meki den gi yu ini a krin. Èn te den sani san e psa mensen, sonten a konfo kan gi yu. Ma a konfo wani kori yu, èn a konfo wani taigi yu taki, luku, mi kan gi yu, ma wan sani de. Yu ferstan? Dan yu no musu go, altijd yu mus aksi taki, suma na a konfo, èn sanede yu e sori mi den sani disi, sanede yu e sori mi moni. Yu no mus sori mi den sani disi, teki krabasi, dan yu taki en. Dan yu aksi suma na en. Sonten o teki wan ten fosi a waka kon sori. Yu ferstan? Bragi yo, odi, odi grani, lespeki fasi, tangi. Daarom, un mus sabi, den sani disi, den makti san de, un alamala abi den. Fa mi sidon dya, mi na obiaman gi no fu en. Maar, a makti san mi abi, toch? A makti san Nana Tata gi mi, toch? San mi abi, san Nana Tata, san mi no bai, san Nana Tata no seri gi mi, a gi mi en, èn a no fu mi, na fu alamala. Yu mus sabi taki dan a makti san wan obia abi, yu kande abi afu kande fu a makti dati tu, den konfo fu yu. Want efu yu tyari ala den konfo fu yu kon na wan, na kande na afu fu a obia. Omdat sanede, unu sabi denki un lesi son leisi. Èn pasensi. Un no abi pasensi. Want luku, mi o taigi un wan sani. Wan konfo o sori wan sani, o sori en makti, right? Yu go aksi en toch, dati yu wani du so. Dan wan hesensi, hesensi, a mus waka kon, kon sori yu. No. A dati no sa direct sonten, sonten. Omdat sanede, na konfo toch, a mus go seti en tori. Want yu mus si en so, efu yu o wroko wan wroko, efu yu o meki wan osu toch, yu san yu mus go du? Yu mus go meki a beton tekening. Yu mus go meki a tekening fu a oso. Yu mus go, a presi san yu bai, yu mus go marki en baka over. Èn luku o bigi wan oso yu go bow na en tapu toch. A na so yu mus si en nanga konfo. A konfo o musu go wroko, go diki, go suku suku san a mus go du. Na leki te wan sma abi wan bakru, dan a sabi a makti fu a bakru. A sabi taki, te a aksi wan bakru taki, ei, mi abi wan 150.000 fanowdu. Dan a bakru taigi en a bun. Ma no prakseri a 150.000 o kon tide nen. Sonten, sonten, efu a bakru sabi pe a kan go teki en. Dan a bakru taigi taki a bun. Mi o gi en sowan ten, sowan ten. Dan yu kisi en. Dati na a makti fu wan bakru. Ma a makti fu den tra kondre, tra konfo, den helemaal tra fasi baka. Den man no kon poti en gi na yu fesi. Den man o sori taki luku, efu yu go dape, yu o feni wan wroko dape, dan a wroko dati o pai fu san yu abi fu du. Ma a bakru, a makti fu a bakru, yu no e wroko, na en e wroko. Ma a konfo o sori yu taki yu mus go wroko fu abi san yu wani abi. Yu ferstan? Sonten, sonten, wan konfo de san kan taki, oké, mi o luku wan fasi, dan mi o gi wan nomru, dan go prei a nomru, dan yu o si. Ma sonten te a sani dati e psa tu, yu mus sabi sortu konfo gi a sabi dati. Èn pe a mu opo, efu pasi of pasi. Te mi e taki, mi no e taki abra bakru. Want konfo de san kan du dati. Want un mus sabi, a no bakru wan kan gi sama moni. Yu abi hipi konfo san kan du dati. Ma yu sabi a sani dati, a tori dati, na den konfo san ben de leti baka a katibo. San ben bari tapu libisama. Ma den konfo dati no de. Want mi o gi wan tori. Un no sabi taki wan blad kan tron ini moni? Un sabi dati? Yu kan teki wan blad, na wan obia doro, a teki wan blad, a moni, a sani e tron moni. Den konfo dati de, den obia dati de. Ma no bakru. Want leki san sma prakseri a bakru wan e kan meki kan gi sma moni. No. Yu abi konfo san kan du a sabi, san abi a sabi dati fu du. Ma den sani dati e psa, a makti dati de, ma den konfo dati no e bari tapu sma. Èn sonten, sonten, te yu e go du den sani disi, go abi den, te yu abi den konfo disi, yu mu sabi, na a konfo disi, toch, dan mi o gi unu en. A makti disi san a konfo disi abi, a tyari furu trefu. Èn a sani san yu abi fu du fu kon na a, fu meki wan bon tron moni, want yu o teki a blad, toch? Yu leki libisama, toch? Sonten, sonten yu abi fu go a busi, go tan omeni dei a busi, fu meki a makti dati wroko. Dan now yu e si den sma san bai Para, toch? Den bigi sama, den famiri, na a makti den du en. Furu sama no sabi a tori dati. Ma tide a mus de gewoon wan sani. Bika ini konfo abi en eigi makti. Èn yu leki libisama, leki yorka, yu mu sabi taki mi abi makti, ma yu no mus teki a makti fu du ogri. No. Want te yu du ogri, a o kon baka na yu. Kande a fasi fa yu o dede, yusrefi o skreki. Kande srefi, wan sortu man prakseri, mi abi makti. Sma no man du mi ogri, sma no man du noti. Ma yu prakseri ala sma abi makti. Èn sonten, sonten, den sma dati san du ogri. Un mus luku altijd, sonten, sonten, a no altijd. Sonten, sonten, den sma disi e libi langa. Ma langa san den sma disi e libi, a no zomaar. No. Sonten, sonten, a no zomaar. Sonten, sonten, ala sani san den e du, san den no musu du, a e kon na den fesi baka. Verstaan? A e kon baka na den fesi. Dan leki fa mi taki na fesi tu, taki konfo abi makti fu gi sama moni. Konfo kan gi sma makti fu meki dresi. Toch? Wan luku, te yu sabi taki wan ingi de. Toch? Yu a ingi kon de, of a ingi kon sori en makti san a kan du. Toch? Dan a ingi kon sori luku, mi kan koti wan gron, mi kan meki wroko, toch? Èn yu e koti a gron, ma yu no e weri. Ma fu no kon weri, yu mus teki sowan wiri, toch? Anga soso yu mus teki, dan yu dringi en. Fosi yu go wroko, dringi en wan 2 yuru, 3 yuru na fesi, dan yu dringi en, dan te yu go, dan yu o si. Dati na wan makti. No? Daarom un mus sabi tu taki, te yu e waka a strati, yu mus gebruik yu makti. Iniwan presi pe yu e go, yu mus gebruik yu makti. Te yu e nyan, yu mus gi grani. Te yu e dringi, yu mus gi grani. Èn a makti, a no taki a de bigi, a no taki dati a na wan langa sani fu psa. Na wan esi-esi sani. Want fu go teki wan bakru nanga yorka, na wan esi-esi sani tu. A no snel. A no taki na wan langa tori, na wan snel tori. Snel, snel, bam, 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 yu go teki en. Ma te yu anga konfo krideri, yu anga konfo musu, te yu wani gebruik wan konfo makti, toch? San na tata kon seni kon gi yu, a no taki yu go teki en, dan yu mus de wan fasi nanga yusrefi. Te mi e taki wan fasi, yu no mus abi atibron na yu tapu, yu no mus abi feyanti, yu abi wan man, yu no mori sma ati, kon mi poti en na a fasi disi. Yu no mus abi sma na ati. Want efu yu abi sma na ati, dati betekent yu ati no krin. Dan fa wan konfo o kon sori en koni, en makti gi yu? Want a o denki taki efu a sori yu en makti, yu kan teki en fu go du ogri. Dan no du en. Wan leki fa wan apuku de, a kan meki iniwan dresi. Wan apuku kan meki wan vergift. Yu ferstan? Wan kromanti kan du a srefi dati tu. Wan kromanti na wiriman. Toch? Dan a no kon taki a o sori wan wiri, taki luku a wiri dati, yu kan teki en. Te yu go fisi, teki a wiri, naki en na so, so, so wan fasi, dan yu tron en na watra. Dati na wan makti fu en. Daarom mensen, un mus sabi, Ala sani san yu e go du, toch, yu mus taki nanga yusrefi. Èn daarom a bun tu taki, daarom mi e taki altijd, yu mus go wan stap, dri stap, fo stap na baka. Te wan sani, yu si wan sani, of te den konfo teki yu tyari yu go na wan presi go sori wan sani, of den sori wan dresi fu meki, of den sori wan watra fu meki, toch, of puru wan fyofyo tapu wan pikinnengre, of ograi, dan yu now, te yu du a sani dati, te yu kisi yusrefi, te mi kan kisi yusrefi, te yu kisi yusrefi taki, ei, wakti. Na so a konfo, na dati a konfo, na so, fa mi kisi a, fa a sani dati kon fu mi fu du en. Fa mi kon du a sani, mi no sabi. Èn a e psa nanga furu sma, den du sani, den no sabi srefi san den du, ma den sabi dati den yepi a sma, ma san den srefi du, den no sabi. Èn suma du en. Sortu konfo du en. Of fa a kon dati a sani dati psa. Daarom, yu musu go aksi. Èn kon fende uit sortu konfo e du. A du dati san, sortu konfo sori na a makti dati. Èn a moro switi fu en tu, mensen. Even uitleggen toch. A moro switi toch, mensen. Na te yu sabi, even mensen, mi o pari wan bigi shout-out to den sma tapu YouTube. Odi, odi, mensen. Suma dape, klop, klop, klop. Hanging around. Kit Games, Leroy, Wilfred, Giro, Brush, Brush, Jim, odi, odi, lespeki Melvin, odi, odi, lespeki Grana nanga Sakafasi. Dan mi o lolo even go na loktu sei even, mensen. Dan mi abi dape. Bio, Fade, odi, odi, Celine, odi, odi, lespeki Orlando, Fresco, odi, odi. Hanging around, odi, odi, lespeki nanga Grana Sakafasi, den sma san mi no kari, odi, odi. Daarom, sisa Nesta, mi no si yu pe yu de. Ya, mensen, daarom, a tori san mi e taki dyaso toch, mensen, eerlijk gezegd. No frede fu gebruik yu makti. No frede, efu yu yere sani na yu yesi e taki, no frede. No bruya. Wan luku, son sma den si sani toch, konfo e tyari den go srefi, dan den bruya, den prakseri, wakti, mi e gek, mi e law. Dan den frede fu go taki nanga trawan. Mensen, un no frede. Un no frede. Teki wan sma, a no trobi fu wan vreemde of suma, teki wan sma san yu sabi taki yu e waka nanga sma ala dei of sani, yu e go, yu no taki ala, yu e taki san yu sabi toch, dan yu e aksi a sma taki, luku, so mi si, so mi si, mi no sabi. San yu sabi fa mi kan waka. Dan efu a sma sabi, o taigi. Èn sonten, sonten, a sma abi wan sabi, a sma dati kande sabi fa wroko nanga den makti fu en. Dan a sma o taigi taki luku, yu mus waka so, yu mus waka so, yu mus waka so, a so yu o waka, so yu o feni a sabi. Omdat luku, yu abi sma san sabi wroko nanga den makti, yu abi furu. Furu sma de san sabi, a no furu, ma yu abi wan lo de san sabi wroko nanga den makti. Ma mi o taigi un wan sani, un san sabi wroko nanga un makti, un mus taigi den trawan tu. Omdat sanede, yu no mus hori en gi yusrefi, bika un alamala abi makti. Dan efu yu sabi fa yu e go om nanga yu makti, ala makti a no sem. Want wan apuku fu John anga apuku fu Karen, a no hetzelfde. Anga tongo na wan, ma den tu sabi a no wan. Want a wan kande a sabi meki watra, kande a sabi bori wan patu, a e bori en isri patu. A trawan dati e bori en isri patu tu, ma e du wan heri tra sortu sani. Of a sabi wan dresi nomo. Ma a trawan dape, a sabi kande dri, fo, feifi, siksi dresi fu meki. Yu ferstan? Ma sonten, sonten, yu abi sani san e prei fu meki dresi tu. Ferstan? Dati un de voorzichtig tu. Bakru. Daarom mensen, unu fa un de dape toch, un mus sabi wan sani. Mi abi makti. A no obia wan abi makti. Mi abi makti tu. Ma fa mi e wroko nanga mi makti. Teki wan krabasi, teki wan poti watra ini en, dan yu e taki nanga yusrefi. Dan iniwan sani san kon taki nanga yu, yu mus sabi, un mus sabi a sani disi altijd. Efu yu de wan san, yu si wan sama, yu si wan manengre, yu si wan umasma, yu si wan pikinnengre, Yu mu kon sabi taki suma na pikinnengre, suma na mannengre, suma na umasma. Pe den mopo. Èn bigin aksi en sani. Aksi en sani. Èn taki en, sanede yu de nanga mi? San yu wani? San yu e du? San na yu makti? Yu ferstan? Te un sabi den sani dati fu a konfo, dan a switi. Maar un mus sabi wan sani tu. Te wan konfo kon taigi yu taki a e du so, a e du so, yu mus taigi en taki yu no prei nanga mi. Sori mi marki. Yu taigi en sori mi marki, fu yu sori mi marki, fu yu meki mi, yu wani mi bribi na yu tapu, yu mus sori mi marki. Bika te yu sori mi marki, dan mi o bribi. A no vrijpostig, geen vrijpostig. Want yu mus sabi taki, efu a no wan sani san wani kon, san wani kori yu. Verstaan? Want omdat sanede, bakru lobi kori, a no direct kori, a kori, a lobi kori, ma a kori fu en na wan preiwan. Sonten den wan san de ini bere, ma san libisma seri, seni kon gi yu, a no prei. Ma den lobi prei, prei, prei. Ini den wan san libisma seni kon, den lobi prei fosi, fosi den du wan sani. Den o prei, den kan prei omeni yari nanga yu. Ma sanede den prei nanga yu, omdat yu no sabi a makti fu en. Omdat sanede yu no man tron wan nanga en. Omdat sanede yu no e aksi nanga en, yu no e taki nanga en, dan yu abi na sani disi. Den o prei, den o kori, kori ala sortu sani. Èn dati e psa nanga furu sma. Bikasi den no wani teki a ten, of den wani lon hesi. Èn te yu wani suku lon hesi, yu o lon brrr, dan yu fadon broko yu ede, bam! Dan yu opo baka, dan yu lon baka, dan yu fadon broko yu anu. Dan yu broko yu tra anu, dan yu broko yu futu, dan yu... Omdat sanede, yu no wani teki a ten fu sabi a makti fu a konfo, èn sabi suma na yu. Want te yu sabi den sani dati, dan yu o taigi wan sani dya, yu, te yu o waka troro na wan obiasama, dan sonten a obiaman taigi yu, o taigi taki yere no, yu kon na mi fu wasi, na gek yu e gek no, go a oso baka, go taki nanga den konfo fu yu. Gwe baka, go a oso go baka, yu kan gwe, mi no man wasi, yu mus wasi yusrefi. Want a obia sabi taki a man dati e taki nanga konfo fu en. Sanede e waka kon. Sonten sma wani sabi. Luku, mi o taigi un wan sani, un no mus degedege noiti. Te konfo, te yu man wroko nanga yu makti. No degedege srefi, bika efu yu degedege. Èn yu gi altijd den konfo na grani fu meki den sori den makti san den kan du, bika dati na a prisiri san den abi. Want mi o taigi unu dyaso, fa mi sidon dya leki wan obia, a no fa mi sidon dya, mi na wan obiaman, mi sidon dya leki wan obiaman. A switi san mi abi, a lafu san mi e lafu, na te mi koti wan luku, of te mi yepi wan sma poti en na en fasi, mi poti a sma tapu en pasi san mus waka, èn a waka, èn altijd a de so, dan dati na mi lobi, na mi switi, na mi breiti, dan mi e lafu. Want a obia srefi e lafu a breiti te, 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 bika sanede a breiti, omdati a ben man gebruik en makti fu yepi a sma. Èn dati na a sani fu den konfo. Den konfo no wani sidon, toch? Èn dan den abi omeni makti, dan yu no e gebruik en. Èn daarom mi e taigi un altijd, taki nanga yusrefi. Gebruik den makti fu yu konfo. Teki en, ma no fu teki en fu du ogri. Teki en fu yepi yu, yu kin, yu pikin, yu famiri. Verstaan? Èn dati na wan sani san wi, toch, te mi taki wi, libisma, mi no e kari ras, mi no e kari noti, want wi alamala na libisma, wi alamala na wan, ma wi alamala na wan watra, wi alamala na watra, wan, hey, wi alamala na wan watra, wi alamala no e lon watra, wi alamala no e lon wan busi. Verstaan? Ma wi alamala tapu na grontapu abi makti san de leti na un anu. A leti de na un anu. Winsi a wan apuku yu abi, of wan kromanti, of wan ingi yu abi, na makti fu en. Yu mus sabi en. Yu mus sabi en. Sonten yu no prakseri te yu si wan konfo waka kon na yu, a kon taki nanga en. No, a ingeven e kon go ini yu ede, kon yu taki, ei, mi kan du so, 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 so. Mi kan go a busi, dan mi du sososo. Mi kan go a liba, mi kan du sososo. Te mi e snapu so a sekanti, mi kan du sososo. Dan te mi taki so wan sani, dan yu e si a liba e dyompo. Of yu e si wan fisi e dyompo. Te mi bari so, dan yu e si so a ten pasa. Ma efu un no e go onderzoek, un no o sabi. Want sonten, sonten yu de na wan presi toch, dan wan sani e psa. Dan wan konfo bari ede, dan a konfo kon du wan sani. Ma dan a du, a du, yu no de a krin. Te mi e taki yu no de a krin, yu no de a ai. Bika a konfo teki over helemaal. Toch? Te yu kisi srefi, sma e taigi yu san yu du. Yu no mu go a oso, go sidon. Yu no mu lon go na wan bonuman tu. No. Teki grasi, teki fa den kari krabasi nanga watra. Dan yu taki nanga konfo. Dan yu kari a konfo baka. A dati yu abi fu du. Dan efu a konfo, toch, wani wan sani, dan a o taigi. Dan yusrefi kan aksi a konfo, omeni sani yu kan du moro. Want altijd yu mus sabi omeni den kan du. Ma a no taki te yu e go du den aksi den sani, dati yu go prakseri tu taki, ei, wakti, mi na wan obiasama tu. Nee, nee, nee. Srefsrefi. Un no mus go abi a denki dati. Un no mus go prei obiasama. Omdat san ede, yu o meki a konfo mandi na yu tapu, sondro dati yu sabi. Èn san kan pasa nanga yu te yu e prei obiasama tu. Èn dati na wan sani san wi leki libisama lobi du. Un sabi a makti fu wan konfo, fu wan tu konfo, dan direct, direct wan obiasama. No, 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 no. Un no prei a sani dati. Want san wi e du, wi e teki sma san e suku yepi, tranga yepi, èn balaser den. Èn te yu e du dati, yu no prakseri taki yu de frei. Want yu o denki dati na sma waka kari mi, a no mi kari en. No. Yu meki misbruik, èn te yu meki misbruik, strafu de. Want a sem konfo sa gi yu makti fu meki wan watra gi yu, sori fu meki watra, of a sori fu meki wan dresi, dan yu teki a makti fu en fu misleid sma, poti sma ini weri-ede fasi, na a konfo dati o strafu yu. Dan san e psa nanga yu sonten, sonten, son sma e taki, ei, wakti. Yu ben kan du so, so, so wan ten, ma now mi no man du en moro, san psa? Of ala sani e go weri-ede nanga mi, ala sortu sani e psa nanga mi. A de na yu, na yu, na yu, na yu, na yu, na yu, na yu fowtu. Omdat yu go prei fu wan sani san no yu. Yu go teki a makti, èn yu denki yu kan du gi ala sma. No. Te yu si wan konfo kon sori en makti taki luku, teki a watra disi dan yu wasi a sma dati. Dati betekent yu a no wasi sma. A yuru san a konfo sori yu a sani dati, na wan sani san ben psa nanga a sma dati, dan a kon puru a sma dati uit a fuka san a sma ben de. Ma no frei na yu ede taki, ai, mi kan wasi sma, mi kan meki disi. Nee, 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 nee. Want a konfo e kon son yuru san a musu kon fu yepi. Èn yu now no go aksi a konfo tu taki wakti. Yu du so, yu du so suma, suma na yu, pe yu kmopo, sortu makti yu abi. Èn efu yu na wan obia. Yu si en toch? Èn dan a o piki yu na a leti fasi. Ma no go du wan sani dati a no sori yu a makti dati. Want dan yu o de sonten, sonten yu e yere sma e fadon na ini wan wroko, of disi e sani en, na den sani san yu bigin yusrefi, san yu prakseri, na san a konfo e du. Want sonten, sonten sma e poti sani na den ede taki den kan du so, den kan du so, dan mi e go, dan mi e go, ma sonten a sani na fu wan pisi nomo, wan ten, dan a kaba. Èn dati na den makti san den konfo abi fu gi wi libisama, èn fu yepi unu fu libi a libi san un libi. Want son konfo abi makti, ma makti na fu yepi soso famiri. Yu ferstan? Na efu wan probleem de ini a bere, toch, dan a konfo dati e kon e yepi a famiri. Ma baka dati a konfo de baka rustig. Den no e yere a konfo srefsrefi. Ma wan obia de altijd. Ma a konfo san abi sabi fu yepi famiriwan, na ten a ten a e waka. Èn a asi fu en sabi tu, bika asi sabi na makti. Bika asi e taki nanga konfo dati. Èn daarom son leisi te yu e si sma sidon tii, ma yu sabi taki, ei, wakti, a man dati, a uma dati. Wanten ten a ben yepi soso soso. Ma tide mi, now mi e si a no e du noti ya. No, no, no. No denki. A no gi ala sma na konfo e wroko. Want a no wan obia. A abi sabi fu du anga son libisma a dati kaba. Nanga a famiri bere. Dati de. Ma wan obia srefi, a no trobi efu na famiri, a no trobi suma, a e yepi. Ma vandaag de dag, na te yu abi moni, dan yu kan feni yepi kande, èn kande yu no feni yepi. Mensen, tide mi howpu san mi tyari kon tide na doro gi unu, abra a makti fu wi alamala san den konfo fu un abi, toch? Èn mi o taigi wan sani tu san mi no tyari kon ete, a yorka fu yu abi wan makti. Un no sabi? A yorka fu yu abi wan makti. A yorka fu yu a makti fu en, yu sabi san na en? Na fu meki yu taki, èn meki yu si, èn meki yu denki. Te yu gebruik na sabi dati. Mensen, te yu sabi fu gebruik na a makti dati fu a yorka fu yu. Èn yu sabi, no meki a yorka kori yu, bika sonten a e kori furu. A yorka e kori yu. Want mi o taigi wan sani dyaso, wan laste sani mi o tyari kon. Na a sani disi san wan lo libisma taki, taki: ik vertrouw je. Ya, mi e vertrouw yu. Ya, mi e vertrouw a sma dati. Ma dan now yu mus aksi yusrefi. Yu e vertrouw yusrefi? Dan yu e si san a yorka o piki. A yorka o taigi taki: mi no man vertrouw misrefi, dan fa mi kan go vertrouw wan sama? Wan mi o gi wan tori. Yu mma de toch. No fasi a sukru sani dape. No fasi a sukru, no fasi a chocolade dape. Yu e lori yu mma, sodra yu mma e drai fesi go, teki wan pisi. Of yu o taigi san, ei yongu, mi no e smoko tide moro yongu, mi tapu smoko of mi no dringi moro. Baka wantu dei a no go smoko. Dan a man, yu taki yu no go smoko. A man taki yongu, mi no ben e firi bun soso, mi gi. Dati betekent, yu no e fertrow yusrefi, yu no kan fertrow yusrefi. Want yu e taki wan sani tide, ma tamara yu go du en. Yu si toch mensen, dan un sabi dati na makti fu a yorka fu yu. Yu sabi toch mensen. Mensen, mi wani bari un odi, lespeki, grani, sakafasi. Efu un abi wan sani fu aksi, un kan seni en kon. Mensen, tra wiki, toch? Efu un wani kon live tapu mi radiostation, un kan kari mi tapu mi WhatsApp nummer. Dan mi e poti un live ini a show. Dan efu a wan odi un wani bari, efu wan sani, ma tra wiki un go abi a kans dati. Un tapu YouTube, un share a program nanga Facebook, èn un klik a bel èn a subscribe button. Èn mi e bari un wan odi, wan switi neti, wan mamanten, wan bakana. Mi e bari un alamala tapu Facebook, èn mi e taki grani, lespeki fasi, gi den konfo fu unu anga gi unsrefi, te na den wan sa go a sabana fu mama sei anga papa sei. Mi e bari un odi, mi lobi un alamala, èn mi e lespeki un alamala, a na soso grani, nanga soso lobi mensen. Mensen, odi, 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 lespeki nanga sakafasi. Grani. Oh.